anak-anak santri di pondok. Mudah-mudahan Bapak Ibu bisa mengamalkan itu. Iya ko engka kita ya, kalau ada guru kita, ulama kita, kita sangat senangi, kita mau mengambil barakah ilmunya, sedekahkan dia di hari Jumat. Jadi, assidekkaki ko Jumai, tapi taniakangi appalanna lokkoro. Jaji, tania iyaro ulama iya lebbi, tania. Kita bersedekah di masjid, tapi kita niatkan pahalanya untuk guru itu. Itu yang dilakukan Imam Syafi'i sehingga dia bisa menghafal semua kitab gurunya. Nah, itu. Bisa kita amalkan. Aja mona mega, de to nakkeda siddi pa juta si Juma de, namo 5000 mi rupiah. 5.000 rupiah kita niatkan pahalanya untuk guru kita. Makanya anak-anakku yang masih sekolah di pesantren, silahkan hari Jumat sedekah. Niatkan pahalanya untuk gurumu itu. Di sini guru-guru kita di Bone ini luar biasa, Pak. Masih banyak. As'adiyah Sengkang itu masih sungguh sangat luar biasa ulama-ulama situ. Karena memang doanya gurutta Sa'ada. Sama dengan DDI Mangkoso. Itu tidak akan lepas karena memang doanya gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Setiap alumninya itu tiga jadi ulama, tiga jadi pengusaha. Supaya ada yang menopang Mangkoso dari segi ilmu dan juga dari segi finansial. Doanya memang ketika dia mendapatkan Lailatul Qadar. Iya. Itu situ gurutta Sengkang doanya. Asera generasi gurutta minta ulama di Wajo tidak terputus. Itu sembilan generasi. Saya hitung-hitung kemarin, gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ini sudah masuk generasi ketujuh. Jadi, iya ko paddoangenna gurutta, delapan, sembilan, dua meni generasi. Nadapi i cappa'na paddoangenna. Pa asera generasi ni lo gurutta tidak terputus ulamanya Wajo. As'adiyah. Wettunna nalolongeng Lailatul Qadar. Saya dapat kisah ini, cerita ini bisa saya tahu karena ada muridna gurutta saya ketemu di Kolaka Utara dan beliau yang ceritakan bahwa wettunna tu naturungi Lailatul Qadar gurutta okko Tapparengnge, mallaleng iya tu nama tedda wae. Itu di malam Lailatul Qadar, kemudian dia berwudu, kemudian sholat. Kemudian itu dia minta, aja tapappettuangengnga asera sumpunna tau panrita okko Wajo. Saya hitung-hitung itu dari gurutta Sa'ada ke bawah itu sudah generasi ketujuh. Iya. Berarti masih ada dua. Nah, itu masih terjaga. Iya. Jadi, daja tamaselang idi tau Bonewe. Ikuti ulama-ulama kita yang Ahlus Sunnah wal Jamaah itu. Ikuti. Engka tu dia magampang, Pak. Iya ku iya itanai makkeda magi idi ustaz tammaulu magi tammeraja, mabbarasanji maga. Maponco iya, Pak. Saya tidak pakai dalil. Saya hanya tunjuk langsung. Aga pau? Makkeda iyampai mammaulu ka mammeraja ka, nasaba sininna tau panrita wita jamaingngero mancaji walli mo. Tegare gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mammaulu, gurutta Kali Belawa mammaulu, gurutta Kali Bone mammaulu. Oke. Na mancaji walli ro. Iya kene sala iya jama-jama maulu e meraja e dena mungkin mancaji walli. Tacoba ni gare bali pakkutanata. Iya to siro tuli makkeda bid'ah mauli e tama ranaka engkaga ulamana mancaji walli. Sapparana gare. Kega meta curi iya ga manessa atau iya de na manessa. Ya kan gitu. Ide tiap namalampe bicaraku, Pak. De namalampe bacaku. Ko makkeda aga kegi dalele na makkeda. Netu tau panrita e, ijamin. Siapa yang bisa selamat sampai meninggal? Siapa yang bisa dijamin kekasih Allah? Ulama yang sampai meninggal dia ulama, itulah yang dijamin selamat. Iya bangsanaku iya kan belum tentu. Aja kamma lao gimpe ka matu ko melo ka mate. Amakkeda kamma ite mantang ustaz, wah itu fatal itu. Ya ko makkeda mi mantang paboto, alhamdulillah berarti paja ni paboto. Ya mi ko makkeda mantang ustaz berarti paja ustaz. Nah itu jadi masalah. Jadi makanya yang bisa dijamin ulama, bangsani gurutta Kali Bone. Ulama sampai mati. Gurutta Sa'ada, ulama sampai mati. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, ulama sampai mati. Dan itu yang dijamin betul-betul. Iyo pui di makeka belum tentu. Makanya saya mengatakan, ikuti apa yang diajarkan para ulama-ulama itu dulu. Iya je mane makkokko apa alena salah na idi napasalah. Pada ko engka tollo manontong paggolo. 10 sibalo manontong paggolo, lai mallaporo ko Pak Kapolsek, makkeda Pak Kapolsek, "Teddengngi sibawakku." Makkeda Pak Kapolsek, "Siaga memang ko sibawa?" Naseng, "Aseraka." Makkeda, "Kegi iyaro aruwae?" Naseng, "Iyanaro teddeng." Makkeda Pak Kapolsek, "Tennia iyaro teddeng, iko teddeng." Apa aserai tena cadiddimmu miko. Iko mi mallaporo, jaji makkeda iko puasa teddeng, padahal iko teddeng na aserai iyaro te sibawa. Beginilah yang muncul sekarang. Dia yang salah, padahal dia menyalahkan kita karena dia yang selalu teriak. Jadi tuli mammekkomi. Makanya saya itu tidak diam. Sekarang kalau disalahkan NU, disalahkan Ahlus Sunnah, gurutta, saya pasang badan. Saya mengatakan, saya yakin bahwa dia adalah para wali-wali Allah. Tidak mungkin itu tidak selamat. Ikuti aja. Nengka tau tama suruga melalui jalur wali, Pak. Para wali-wali Allah itu bisa memberi syafaat. Makanya saya itu di NU. Dan insya Allah sampai hatta yaumil qiyamah saya NU. Saya tidak keluar. Saya sering ditanya, "Kenapa di NU, Pak Ustaz?" Jawabanku cuma satu. De'pa gaga organisasi uruntu namo de' nalao mappangaji, jillau doang to NU mi bawang, Pak. Apa iya tu NU ku mamillau doangi, nillau doang maneng, ila jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Jaji namo de' nalao mappangaji ibaca to Fatihah. Iya tu ampai ko NU mappangaji de' namega jamaahna. Pak, makkeda namo to monro boleh engka to paddoangengngi lolongang. Itu tidak banyak jamaahnya. Makanya saya bilang, wah, ini juga yang jadi masalah. Kayaknya upasangi Pak Bua, tetap engka yakkatenni massa ke gurutta Kali Bone. Saya kemarin telusuri itu. Kiai Ahmad Bone, Kiai Haji Saifuddin, karena dia semua adalah muassis NU Sulawesi Selatan. Saya telusuri itu. Siapa-siapa, oh, ternyata di sini. Ulama kita itu ndak boleh hilang. Iya, mesti ini di, lao kita siarai kuburu'na. Doakan. Iya. Iya ko tollo massiara kuburu, Pak Bu, to millau doang. Illau doang ngijo to matewe, nappa to mangillau doang untuk aleta. Makkedaki, "Eh, Puang, talengnga barakka, talettui barakka anak-anak dan keturunanku, pada barakka engkae talengngi tau panritaewe." Makkoro ko tollo massiara kuburu, ah. Jaji, iko meki mabbolo, abboloki jolo, puraki mabbolo, tabacangi Fatihah. Bacangi Qul Huwallahu, bacangi Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas. Kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Ko pura iyaro tillau doangenni, ya ko purani tillau doangeng, illau doanni untuk aleta. Aga tapau? Eh, Puang, talengnga barakka, talengngi barakka anak-anak dan keturunanku, pada barakka engkae talengngi tau panritae. Iyaro nasenna tawassul. Iyami ko makkedaki, "Oh, Indo Upe." Oh, Petta anu, itu yang salah. Karena itu namanya tawassut. Itu yang musyrik. De' nawedding to millau langsung. Okkoki Puang Allah Ta'ala millau hal yang sama yang diberikan kepada orang alim. Tapahani? Jaji, ko loki massiara kuburu ero tapau, "Eh, Puang, talengnga barakka, talettui barakka anak-anak dan keturunanku, pada barakka engkae talengngi tau panritae." Degaga bedana iya tu ko tollo engka tau lette bola baru, na to menre ita bolana makanja. Aga biasa ipau? "Weh, mudah-mudahan kasi nangka to dalle'na anakku na wedding mabbola makkoa kanja'na." Pada-pada mu iya tu. Degaga bedana. Melli oto baru tauwe na tollokkoro, makkeda, "Weh, mudah-mudahan kasi nangka to dalle'na anakku atau wija-wijakku na wedding melli oto makkoa kanja'na." Sama ji. Tadi ke kuburan, aga ipau? "Eh, Puang, talengnga kasi barakka, talettui barakka anak-anak dan keturunanku, pada barakka engkae talengngi tau panrita." Sama. Tidak ada larangan itu. Berdoa minta hal yang sama. Kan makkiro. Itu tidak ada larangan. Itu bukan musyrik. Ini yang banyak orang memusyrikkan. Nasani kuburiyun. Datang ke kuburan. Datang ke kuburan, doakan. Makanya itu botting paru ko Bone, na pura mappabbotting, tappa lo mabbolo kiburu. Makko aga? Makko botting paru tappa tillo kiburu e, apa melo ilai suro millau doang, aja jo mugessai bainemu. Loko jo siarai kiburu'na tau panritae. Nappa ko millau doang, "Eh, Puang, talengnga barakka, nanti anak-anak dan keturunanku berikan barakah sebagaimana berkah yang kau berikan ini." Pura piero nappa ko berhubungan, mammagi-magi nengka pappedalle barakka, lokko wijamu na wedding mancaji tau panrita. Makkuitu, yopu idi lo massiara kuburu, kiburu paboto mi lo nasiarai aga. Sekenenemu, bu, betta ladde biasa iya naseng. Oh, betta apa tu iya? Boloi. Tennia iya tu. Kiburu'na ulama e tasuro lo siarai. Kiburu'na wallie, tasuro lo siarai, engka Kali Bone, tasuro siaraiwi, minta keberkahan kepada Allah supaya diberikan hal yang sama. Kan makkiro, makkeda engka ga dalelena, engka ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Bukan siratal ladzina, bukan siratal malaika, bukan siratal nabi, bukan, tapi siratal ladzina an'amta alaihim. Jalannya orang-orang yang kau beri nikmat. Ite gere nyamanna ko agamae, Pak, Bu. Jadi itu orang-orang soleh itu kita siarai, kita berdoa kepada Allah. Aja nokkoro kiburu tillau. Tapahanni? Kemudian cinta na nabitta. Ka mabbere syafaat. Ya ko meki lolongang syafaatna nabitta eppa. Nomoro siddi, ka Juma'i essoe. Tadi malam itu kita diperintahkan oleh Nabi setiap malam Jumat baca salawat kepadanya 100 kali. Makkeda Nabitta, nigi-nigi massalawa lokko ria kasiratu pada malam Jumat, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Itu hadis dari Aisyah. Ya bannaro ta amalka manennuka bua, tapanennungangi bua. Iyana wenni Juma'a salawaki lokko Nabitta, usahakangi nagenna 100. Apa iyatu salawa'e ko wenni Siningngi, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, wenni Sattu, wenni Aha, engka malaeka jempui. Tapi iya ko wenni Juma'a dega malaeka jempui. Nasaba langsung Nabitta mala itu. Itu keistimewaanna salawat wenni Juma'a. Yang kedua, ko meki lolongeng syafaatna Nabitta. Yang kedua, dan itu hadis. Iya ko bangi te ammekkoki. Tabaliwi iyatu bangnge. Bettuanna mammekko aja tabbicara lino, tapi tabaliwi iyatu bangnge. Nappaki massalawa dan baca doa sesudah azan supaya kita mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Iya ko de mopa tulle iyaro, makkeda marajji-rajji mopa ero Ustaz, pakai yang ketiga. Aga yang ketiga? Yang ketiga adalah laqad ja'akum. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Insyaallah. Itu juga jalur syafaat. Ya ko de mopa tullei, ada doa itu yang diajarkan Nabi. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ada yang baca tiga kali, ada yang baca tujuh kali. Iya, idi mani ko kapitu tulle baca kapitu. Ya ko katellu mi tulle katellu. Itu juga jalur syafaat. Ya ko de mopa tullei, inna a'tainakal kausar. Hafal surah ini dan cintai, karena surah ini adalah hadiah kepada baginda Rasulullah. Dan itu jalur, salah satu jalur syafaat. Ya ko de mopa tullei, usahakan pernah bermimpi ketemu Rasulullah walau hanya sekali. Iya, dalam hidup. Makanya ko meki matinro, ajjenneki, setelah berwudu, sholat sunnah hajat dua rakaat, kemudian ambil pakaian yang agak bagus, nappa tabere sellengi Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Habib Allah." Kemudian kita minta Rasulullah yang datang. Tillaui. Minta memang, "Ya Rasulullah, aku mohon kepadamu, beri kesempatan aku melihat wajahmu dalam mimpi walau hanya sekali." Minta berapa kali? Setiap malam. Lakukan selama 40 malam. Makkeda to panrita, kau undang, misalnya diundang Pak Camat sekali, dia tidak datang karena mungkin ada hal lain. Diundang dua kali, dia belum datang mungkin. Tapi ya ko ka-40 ni molli Pak Camat na de nalao. Ai, malasa malada-lada tu. Begitu pula dengan Rasulullah. Ketika kau undang Nabi sekali dalam mimpi dia tidak datang, maka undang kedua kalinya. Kalau 40 malam berturut-turut kau mengundangnya, maka Nabi akan datang menjenguk. Jadi makkeda gurutta, ya ko de nengka muannippi siruntu Nabitta, jangan salahkan Rasulullah, tapi mungkin kau yang salah karena kau tidak pernah mengundangnya datang. Itu pesanna gurutta. Makanya guru kami mengatakan, ya ko engka tau 40 ni taung umuru'na na depa nengka nannippi siruntu Nabitta, termasuk orang itu yang sangat merugi. Iya. Sekalipun, walau hanya sekali. Jadi usahakangi tillaui, Nabi akan datang. Iya ko tania alena engka, ada ulama yang dinampakkan supaya nanti kita ke sana mengambil ijazah, doa supaya bisa bermimpi ketemu Rasulullah. Itu. Jadi dia utus. Pada miko Pak Camat degaga engka ajudanna, Pak Bupati unda degaga ternyata engka asistenna. Sebenarnya Rasulullah ketika kita meminta untuk bermimpi ketemu, kemudian ada ulama yang kita mimpikan, maka datangi ulama itu, minta nasihatnya supaya bisa diberi kesempatan bermimpi ketemu Rasulullah. Itu penting. Saya wasiatkan. Kalau untuk berkah, kuncinna lima aga-aga aja tasalai. Nomor siddi, salawat. Nomor dua, istighfar. Nomor tellu, passidekka. Aja tasalai ya. Aja lalo na de tassidekka namo 2000 mi lalenna sessoe. Jaji ko iya, Pak, Bu, prinsipku aja tamasekke. Apa iya tu tau sekke de siseng gaga sengerenna. Pak, namo tau sekke caca toi. Iya, de siseng gaga tu puji-pujiang itu tau sekke. Mate lagi tau sekke, Pak. Ko tello kiburue ni baca senna ko watu kiburue. Yanu, sekke pa biasa tau ya, padahal buru ni buku-bukunna. Iya, aja lalo tamasekke. De to gaga tau masekke ko di? De to gaga, Bu? Aja lalo tamasekke. De gaga, Pak. Iya ko tau sekke mate, de naterri tauwe. Sikabbi matami. Laba ni nasa, laba ni. Sekke patu. Ite. Iya. Iya ko tau mabessa, tatti wae matanna tauwe. Takkajenna, biasa engka kalimat massu, iyana yanu de natama suruga, megani tau de natama suruga. Kalimat itu karena orang itu dermawan. Makkeda metto Nabitta, de gaga wedding rubai murkana Puang Allah Ta'ala kecuali kedermawanan, sedekah. Iya, sedekahki, abessaki. De gaga. Saya beberapa hari yang lalu bersama Pak Aksa Mahmud, ndak apa-apa saya bicara, sampaikan ini. Mulai dari Tarakan ke Nunukan, baru ke Berau, baru kembali ke Tarakan, baru ke Makassar. Saya perhatikan beliau, beliau itu betul gemar sekali sedekah. Tidak ada masjid yang kita tempati singgah sholat kecuali dia sedekahi imamnya. Massu inang ke passerri-serri newa siruntu, dia singgah, dia sedekah. Itu hebatnya beliau. Makkedaka, oh, madeceng memang iya Pak Haji. Iya, luar biasanya. Dia orang seperti itu punya amalan khusus. Iya. Yo poidi massidakkaki namu iyaro madariti maddareke. Assumbani 5000 napa tuli mapparotes. Na bawa loke gaji panitia dui e tuli massumbang moki. 5000 nasumbangan napa mapella ko masigi. De nagenna yelliang ase ko 5000 mi. Iya. Karena sedekah itu, Pak, luar biasa. Kemudian ko puraki massidekka illau donni atau minta orang yang kita sedekah itu berdoa. Nasaba doanya orang yang sedekah itu tembus. Apalagi ko hari Jumat begini. Sappaki, kalau ada caleg di sini anggota dewan ada ya. Pak Dewan, saya kasih tahu, kalau punya hajat, kalau hari Jumat, sappaki pitu tau kasiasi tasidakkaiwi dengan dua unsur sedekah. Sedekah makanan dengan sedekah uang. Nappa talengi ro tau kasiasi passidakkata dengan dua unsur tadi. Alena tasuro millau doangeng. Kepesenna Nabitta, tujuh orang miskin berdoa yang kau sedekahi di hari Jumat, itu mengalahkan 40 orang alim. 40 tau panrita, 40 tasuro millau doangengngi, yase'pi paddoangenna pitu tau kasiasi pura musidekkai di hari Jumat. Karena ko engka caleg ada hajatnya, cari. Tapi tau kasiasi ya, tania tau perri. Pak, yasengnge tau kasiasi de memetto gaga, yasengnge tau perri engka motoro'na memang oto. Nah, iya. Mabbulawa lo tarima BLT, iya tu makaega, tapi de to gaga ko Bone de gaga. Iya tu paddiri ulunna Pak Camat tu, toli makkibua surat keterangan kurang mampu, padahal sogimo, atinna mi macipi, yasenni tau perri, tania tau peddi, ya, sisala. Iya ko Bone kapang nulle Pak Camat de to naga tau peddi Pak Camat di. De nagaga. Apa de to pagaga tau Pak ko de nakkareso soe de nananre, de gaga. Iya ko engka tau de nakkareso soe de nananre ko baje berarti tau peddi tongenna itu. Tapi iya ko engka mo namo kapang limangesso de nakkareso manre mopa. Tapi mega mi darekena, tau perri mi iyatu. Iya. Iya, iya tu makaega cia cappu tu, nengka bantuang, engka si cia genna. Iya, laiyolo tu tarima bantuang. Magala makkibua proposal. Tapi de to gakko Bone de gaga, de gaga. Iya. Komi kampokku makaega. Iya. Iya. Terakhir saya wasiatkan tadi, jadi salawat, istighfar, kemudian sedekah. Engka aga-aga maderri yallupai. Ini. Ati. Tapalappari atitta. Namo de to to massempajang tahajud ko malappamui ati. Namo de tadduha ko malappamui ati. Degaga tau ibacci, yaddampengeng maneng atassalanna padatta rupa tau, iyanatu tau yadkhulunal jannata salam. Malomo tama suruga. Iya. Namo passempajang tahajud ko tuli sigaru-garu pappeneddinna nappa bali bolana dega newa sicocok. Gaga. Rapa songkokna maloi bidana magala mesa ipi taunna tauwe ai. Gaga. Iya. Itu gaga kodi? Iya. Iya. Tapalappari ya. Saya pernah diwasiatkan, tapi ini berat. Nawasiatkan nga gurutta. Aja gaga sangkutammu siba sangkutanna tello ko riko mumate. Itu doanya Abu Bakar. Dan itu wasiat guru kami. Magi, Pak, upasangi, iya ko engka dita ninra bali bolata, 5 juta. Iya ko talengi ro idi e nainrangi, attokangi ati. Eh, Puang, iya ko nawajai utarimai, iya ko de nawajai pura uhalalakenni. Tulle ga? Ha? De tullei? Laulangi pemeng. Iya ko engka dita ninra tauwe, he bali bolata minreng, nainrengi dita 1 juta, attokangi ati, aja mota podangi, attoka banni ati, eh Puang, iya ko nawajai utarimai, tapi iya ko de nulle wajai Puang, purani uhalalakeng. Wa anta saddaqu khairul lakum. Magai, pasenna tau panrita, iya ko engka inrenna tauwe okko iko, mumate, na de nawajai, okko sori monri, de nawedding ko tama suruga ko de muapasilolongeng. Namo salasai sininna tugasmu, ko engka mopi ye, aja mutama jolo, tajengi nasalasaikan. Alena tona minreng okko idi, alena tona tahangi tama suruga. Idi na tau bangkerro. Jaji iya ko meki salama, tahalalakangi. Supaya ko engka makkeda de, purani uhalalakang Puang idi nasiurusu, iya beka tama suruga. Iyanatu nakkeda Abu Bakar, aja ga sangkutanna tello kori, aja to ga sangkutakku lokko te umate. Nasaba magai, kedua-duanya menghalangi masuk surga. Iya ko inreng, idi waja, iya ko pappinreng, itajengi te makkamaja. Dua-duanya tidak bisa masuk surga kecuali selesai. Kega talebbireng. Mattaja di 1 juta, maddatu tau mattaja tetto dega to tudang. Oko pada masar, itajeng jo selesai. Atau makkeda ya meka laiyolo, purani usarahkan inra, pappinrem, inrem kutu, taniana ya tu punna, Puang Allah Ta'ala meni alena murusu. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, jika engkau putihkan itu lebih baik bagimu. Bettuanganna iya ku iya mualena iya murusu lebih makanja ni itu. Tapahanni? Tulle mo? Iya ko de tullei, engka mopa. Engka ga tau ko engka kolla balena. Engka kolla bale, pangempang, tempat ikan, aga senna je, ya, ceddang, ada. Iya ko mallappessa baleki, tetto kami mati ati. Mudah-mudahan iya salama inangka wedding upake makkasiwiang, na wedding bermanfaat lokko padakku rupa tau. Kemudian, niakangi, eh Puang, iya ko engka pe tau mala iya gaga ulappessangnge pura uhalalaken. Jadi iya ko engka pangabale, lao jalai kollatta nalai balena, dena nitahangi matu ko suri monri, apa pura nitahallalakeng. Tapi iya ko engka pangabale nalai baleta na de tahallalakengi, mattajengi ko suri monri, de, aja muntama, magai, engka mopi pangabale, itajengi jolo. Alena tona male baleta ko lino, idi tona nahalangi ko suri monri, kega talebbireng. Ah, iyanatu nakkeda tau panrita, hallalakeng. Tidak ada yang kau halalkan kecuali menjadi sedekah semuanya. Jaji iyanatu nakkeda tau panrita, de tu ninnau ya gagakku, pura uhallalakeng itu. Iya. Tulle gattangi ero. Wai marajing, iparkiri motoro nang kallariangi, alhamdulillah, purani uhallalakeng. Lega. Jama-jama mati itu. Penutup, ya ko de tullei, meki gatama suruga masagena lalangnge tola tama. Tellu jama-jamang. Nomoro sidi, wala idece tau mappeja lokko riko. Iya ko engka tau paujaki, tillodongi salama. Iya ko engka tau masekke, abessaki. Aja tau makkeda siakkaperrangengi, barenna cau, siselle mo jelle jolo. Iya, aja. Yang kedua, otoki makkasiwiang ri wettu mana-mana tinrona tauwe, sempajang tahajud, namu dua rakami. Yang ketiga, wajarengngi inrenna tau makkinrengnge aja tapodangngi, bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah. Masagena lalangnge tola tama suruga. Tulle mo jama. Ai, terlambat memang i tama. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.